Kutemidlalo, sihlalo welicembu leMbabane Swallows Victor Gamedze ulileleke umndeni, bangani kanye nebalandzeli belicembu leMbabane Swallows ngekusishiya emhlabeni kwemphatsi waleli cembu Sibusiso Manana. Gamedze abekhuluma nebetindzaba lapha-ke la Castle eMbabane. Sibusiso Manana lobesigabeni licembu leMbabane Swallows isikhathi lesetulu kweminyaka engu-20, lapho bekabambe isikhundla sekuba ngumphathi kuleli cembu, usishiye emhlabeni itolo ebusuku. Gamedze lokuhlala waleli cembu uthi Manana bekayindvodza emadvodzeni lobekenta umsebenzi lomuhle sibili kuleli cembu. Gamedze uthi sebakhulumile nemndeni kaManana lapho bavumelene ukuthi Manana utobuka endlini yakhe yekugcina nalapho leli cembu selibuya emdlalweni walo we-CAF Confederation leliyodlalela eTunisia kulena mpelasonto letako. Simbabane Swallows family to inform you tindzaba tingasimnandzi ebholeni kaNgwane about our CEO. So we are here on behalf of yonke ifamily eMbabane Swallows lesithumile ukuthi satise the whole nation ukuthi our CEO Babe Sibusiso Manana besinaye together kuMbabane Swallows, lesicale naye le journey lesikuyo, sosishile emhlabeni. We have lost I don't know ukuthi ngathini, somebody lone kumreplace, ngisho ngemuntu lone PhD, somebody lone knowledge le too much. In short, ngingasho ukuthi Simbabane Swallows, we have lost angathi kangakanani. Sikhalela kakhulu his family nebantu bakhe labashiye ngemuva, netihlobo takhe, nebantu ke laba close enhlitweni yakhe kakhulu. Lobikela umsakazo weSwazi TV kutemidlalo ngiphathizwe Msiba nasolisane Mabuza eMbabane.